Vikas, nang nakhalibu wakaldo. Kaidarong da oithoklaroi. Karigi oirodena. Aina nangbu asu yamna nungshiribasidi. Vikas, nungsiba khaktana yaroi. Aisa miyamangda chelurabine. Chelurabi aina nakhwaigi yumdogi mau amu oina lakpa haibasa. Vikas hogi imungna karisu harauroi. Adugi samathakta samas miyamna aibulana ugani. Aida natana Vikasu ikai firu khumgani mada aheng bangamlai Famdadi karisu khenaba leite. Fana yamna chelurabasu aina nangbu nungshibadi thamoi sengna nungsiba hoibanina fana nangna pati khomthida salabasu nangbu anau pijon hongdoktuna aigi ponchiki khongloi oigani nangbu mapugi khuyada aina aigi ponchigi leirang oina katkani ai madu yaba ngamlai Vikas madam pumbada nangi aigi marakta achogu palamana thasinduna thamkhrabane kaidaunungda naksinaba yadraba tarbana negi matawgum oiduna leiribane oiroidabado aina oithohangani haramdi ai nangbu thamoi sengna nungsiye fana nangna pap chelabasu khongpham kayara soikhrabasu aina nangbu nungsibadi khongbasu nairoidabane punsiki oina aibu kari khumo haibna Vikas